Lagip Lagip di napalabas. Hello manen papagayam. Kumusta kayon? Doble a panagannad ken panagridam kumati aramidan tayo. Nang runa ket kastoy a diretso ti panagtudo na. Dawatan tayo latta ti pannarabay ken panang salaknib ti Dios kada tayo iti amin agundaway. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo adaril. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kunada ati panagayat ket saan amarukod babaan iti kinabayag ti relasyon nyo. No diket babaan iti panangpilim iti tao ngay ayatem iti inaldaw. Ngem kasano no dumteng ti aldaw wenno panawen asikala ang gayaman ti mangpilpili iti tao nga ay ayatem. Kasano no sikala ang gayaman ti lumablaban? Kasano no sikala ang gayam ti mangay aywan ken mangil ilala iti relasyon nga ininot metten nga ibibatan ti ay ayatem. No apay anakunak ti kastoy, palubusan nakman amang ibinsa-binsa iti pakasaritaan ti biag ko nga isumet ti nagbalin alagip ti napalabas ko. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Hello? Iwaras mo tabaraha, Mars. Hello, bakit? Hello, lakay. Apay, di ka pa'y simrag iti trabaho? Saan ba eh? Sumuri ka kuman, nga nakita ka naka-online ka. Sungin mawag ka. Oh, bunot mo, Mars. Ay, buenas. Sayang, tungit ko kumanay. Nagariwawang magditan. Apay, di kayo pa nagawid ayan. Saan pa'y lakay? Madamdama pa'y tanay. Madama pa'y ti ayayam me. Saan abale, taasidigla ang matipagawidan me. Oh Janice, itagay mo pa'y Mars. Ay, wala, Mars. Mag-iinom kayo sa akin dita. Basit lang mo't lakay. Kat ni CJ nga eh. Sa dino tayo nga. Jak amon no sa dino tinapanan na. Amangan no addamanen ijay igit ti kalsada nga agay ayam. May kat, inka kita na. Inka rin matala ni Jai. Wen, mapan kunto kitain inton madamdama. Agawin kayo nga minin tanay rabiin. Wen, di nakman malasan daril. Malakit din, sumrakan iti trabaho. Di ka agdanag, tagawid kami matlaang inton madamdama. Sige, bye. Oy, Janice, bumangon ka mo dita na. Agalas unsin iti agsapa. Ngam nakailad ka pa'y lang dita. Ingkadigusan di anak mo, tanay. Nakadungdung right. Madamdaman to nanang. Itay ka pa'y laang amadamdama dita. Bumangon ka ditan, tanay, aldawan. Anya kay mo to nanang. Madamdama nga road ko nak. Amuyo mat anapuyatan nak idirabi eh. Ngamriing kayo mat ariing. Ta sino kumangay ti pabasulam no apay anapuyat ka? Janice. Napan kami nga road nakilamay. Oho, nakilamay nga. Nakisugal ka nakiinom ko na pa. Sinabayak laang mat dagiti ko kumarik. Tapno di da ibaga akil joya. Ay na, saan anain kalintagan arasunday ta, Janice? Tapno'y bagakin ka. Ada pagpatinggan ti pan nakisama wenno pan nakisabay. Nangruna pa'y nukas kadagiti mangisungsong ako kumarem. Ninanang mat. Katpud numat, sana ya. Hay, adday ta kay man ako na kun nanang. Di kay man lamaong uma amang sirsermon kanyakon. Laglagi pong kumamit anak ko. Adan asawa kan anak mo. Saan amabalin amas ununaem ti barkada kan sugal ngem iti pamilya. Alawanan, agsardeng kayon asuman na o tabumangon na kun nanang. Aday ta, naluton ti pansit a merienda tayo. At dapay impritok alumpia. Kumay kayon, tag merienda tayo pay. Pagururayan tayo kadagiti kakadwa tayo. Wow, nagimasan. Talagang adapay merienda tayo, Mars. Ay wal Mars. Narigat nga tati mabisinan nga agtong et. Ay, wala. Oh, adto yan ti arak kan soft drinks.
Kumpleto dayta. Timpla amon, Mars. Mabitla ang tamang irwarak iti basokin picture. Oy, Janice. Awaga mo ni Arnel kanilare. Iti kasta at dakadwa tayo. Nag-text itay, kabang bangon na laang kano. Ay kat awaga mo ibagam tadarasan na tanay. Aggagatulan ti dakulap kong agigam iti braha. Anya? Mala, mabit lang nga rod taawagak ni Arnel Mars. Hello, bakit? Impaw it kon ti allowance yo. Agraman ti pagbayad mo karag iti bills di tabalay. Sige, tama panak ijay ili inton madamdama lakay. Mapan ko i-withdraw ti impawit mo. Una, okay, nangan kayo ka din? Anyang iti sindayaw. Agluto akpay laang lakay. Kalkalpas ko laang ngamin ang naglaba. Kasta aya. Wen, o sige ha. Madamdaman ton nga agsarita ta. At dapay ngamin aramidak. Ken agluto akpay iti pangaldawan mi. Sige, bakit? Baliwak to lang arudan ti umawag inton madamdama. Bye. Janice! Janice, balasang ka oh. Adda ka ka de. Janice! Naulimak mat di tabalay da. Awan samat tao. Lay, si kamot gayam na ita, kumadribya tries. Ay wan, kumpadre. Naimbag man ta, napanunod mo mati, may pimasyar ko madray. Wan, kumpadre. Imbaon nak ti anak ko. Di na kanungamin makontak ni Janice. Iso na laang tawan dan samot di tabalay da. Kat numasansan ba't nga awan da di tabalay da? Saan lang nga ta? Kanayon pa'y amarabyan ni Janice nga agawid no kwa. Kasta aya. Wan, ang ipadas mo amapan kitaan iji balay da Miriam ang mga no ijay ti ayanda. Balay da Miriam kunam, kumpadre. Wan, kumadray. Ijay ti ayuyang da kahit. Nay, anya ngay ti kukuan da ijay, kumpadre. Yak amo kumadray. Agsusugal dan samo di jay. Kasla agi inom da pa'y no kwa. Dandani inaldaw ka, malablabasak ida ijay. Nay, naglokon. Apay ngay akas tamot tender aramiden ni Janice. Ang mga nuti ko na at pampalipas oras na lang tikas niyang aramiden na kumadray. Di na amaw, amay gumgumon gaya man iti inom ken sugal. Mabiit man lang dyan na balasang kao. Apay ka di, Tata Crispin. Di na kumagurguraan balasang kao. Ang kita mamat jay anak mau. Nakadungdong right. Kaslaawan mo't inana itikas dyan itsuraan na. Ha? Ay, kwa, bay anyo laang ka didita. Digusag tumat laang inton madamdama, Tata. Apay, awan planaw, amapan mangipa-check up kan kwa na. Kasla nabayagan ti uyak na Kasla agrarag paikit din. Na, apay ngamin aya atila pakasiksikuran nyo, Tata Crispin. Ha? Saan man atila pakibibyangan nyo, Tata? Saan ka pakibibyangan, balasang ko? Konsernak lang ka na kayong agina. Oras amamuan nila kay mo tikas tangar aramidam, ay saus, naspakan Janice. Panagkunak, nasaysaya at matlaeng no kasaritam itinasaya at jay asawa manak ko. May papan ka di ka nagitim bagayo kanyak, nana? Wen anak, kasaritam itinasaya at saan mo nga apapaan? Amok anasaktan ka kadagiti nangag mo. Ngamkas itinakunakon, nasaysaya at matlaeng no pagsaritaan nyo itinasayaat. Amum pa iti kinapudno. Kas asawa, karbangamot ang mga ganti sa iti asawam. Noan niya at talaga ti mapaspasamak. Wala na. Di kaya ganak ta talaga akas ta ti aramidag. Agyaman aknukas ta anak ko. Tanangam ti panagsasaom wan. Laglagi pam asaan nga unget. Wano binubugtak asa uti mang sulbar iti may sa apariko. May mayat matlaeng no alaen nyo iti nasaya at asaritaan. Maawatak ti kayat ka asawa nanang. Kas may sa padre di pamilya.
Jakmat kayat na madadaal ti binukal ko a pamilya. Ipatpatag ko ti asawak, kas tamad tan ti anak ko, nanang. Amok dayta anak ko. Iso nga rod ako nak akasaritam iti nasaya at di asawam. Numabalbalin, kasarita mon iti kabiitan a panawon. Di mo kuman pabayagan pay, anak ko. Agawin magayam nila kay mo, Janice. Wen nga rod, kasanungay daytan, di saan kanton a makarwar. Ah? Apay din ngay asaan? Makaruarak tamot na, dakayumot. Kasano nga rod kat agawid mat ni Daryl. Ay na, baybay anyo ka di day chay. Sigun kan kwa na, agsublimot laang adagos ijay Dubai. Aya? Ne, kunak man numabayag ti bakasyon na. Saan? Umaylaan ka no umiliw iti apagbiit. Adda ka no nga minliga iti basketball ijay. Kat iso ti may sa kadagiti napili ti boss na a player iti team da. No kasta, adamat la ang gayam liga iti basketball ijay. Katuan. Adda kasmatlaang dito Pilipinas nang runa no kumpanya ti pagtrab-trab akwam. Siyempre, adamot laang dagiti sports activities. Ay kat mayat ang arod no kasta. Kasla damot laang dito'y Pilipinas no kasta. Dakkel ka no kat ti premyo. Kan saan laang aday ta. Dakkel mat laang ka no ti pusta ijay. Kaslamot laang adito'y ayan tayo. Dadakkel ti pusta ti liga iti basketball. Ay kat hayahay man nga ruden at ibiyag mo no mangabak ni Daryl, Janice. Wen nga rod Ay katuan talaga akas tatibiyang. Saan malapdan? Ay, sa dino ti papanambagan. Nakasukat ka mat. Agpabagyo lakay. Bagyo ko nam? Wan, Ay, sino ti kadwam? ni Miriam. Anya nga iti aramidan nyo ijay. Adda ka numapan nagatangan ijay. Agpakpakuyog, iso akuyog. Kastaya. Wan, si kapay laang ti agaw awir iti anak ta Pakanan kan digusam to inton makariing. Wen. Ay, yalan naktuman nga ron iti strawberry jam. Bakit? Wan jak malipatan lakay. Saan mo nga minaliplipatan Nabayag ajak nakaraman iti strawberry jam ka. Ala, i-text mo to kanya ka. Ipalagip mo, tamangan numalipata. Manipod iti nagawidak. Nadlaw ko akanayon nga adda ka tiyat ti asawak. Kat tunggal umasidegak. Kasla ilamag na ti cellphone na. Saan lang nga rayta? Dandani di na pa yun maidiso. Sana kasi iti anakadiso lang iti no sa dino dita. Oh, dayayan. Naglugan ng ti asawak iti tricycle. Ti kunana, kadwana ni Mari Miriam ngagpabagyo. Ngam apay nga ngagmay samat lang nga naglugan iti tricycle. Ne. Kasla sa bali tagparparik na kanyak Ne, kunak man no inton Domingo pa'y ti flight mo nga agpa-Dubai lakay. Apay nga agim impake kamutan. Huwag ngam imawag ni Boss Idirabi. Masapol ka nung addaak ijay inton Sabado. Isu nga inbuknan itinasapsapa ti ticket ko. Agasaman. Talaga agalan tema ti boss mo anya. Aramidin namin tapno makaayayam ka laang. Siyempre ba nag-apabormat kanyak bakit? Amumatan. Isu ti may sa kanag iti hilig ko. Sa bagay. Amukmat amay sa dayta kadagiti arapaap mo. Ti agbalin a basketball player. Nang runa kat saan laang adito'y Pilipinas. Dubai daytan. Pang international ko naman. Wala. Angam ne,
Ipakpakaunakon lakay, saan da kan ama itulod ije airport amumeten, nagrigat ti agbiyahe, sapay adayo, makatuok ti agbiyahe iti mano nga oras, ken kasta unay ti bara ti panawon ije Manila. Well, okay lang, bakit? Diyak mo't lang kaya mabannog ka. Iso nga oray saklatan ti agbiyahe nga agpa-airport inton bigan. Siyempre, dito'y balay sa dino pa'y kumangay. Awanin ti asawa kanya. Nagbiyahin idirabi. Nalabit nga adan ijay Manila dayjay. Ang mga no nakalugan pa'y kit din iti eroplano nga agpadubay. Un, mabalin mat. Sa dino nga iti papananta. Okay. O, sige. Agdigos ken agsukatak labiit. Ha? Sukunin na ko na. Okay. Sikat ti makaam mo, Arnel. Ang di ka agpadlawan. Amangan no adda ka aruba ang makakita ken ka. Urayin naklatan ijay waiting shed. O, sige. Bye. Oy, Janice! Apay ayan, Miriam. Agpudno ka man kanya. Anya ngay kumatipod no ken ka, mare. At dan samat relasyon nyo iti dayjay a tricycle driver. Anya? Pag ko naamat, Mars. Oy, saan ako nga ubingan niya? Dakkel ti atap ko nga da relasyon nyo kini Arnel, Mars. Tangiwat mo man, Miriam. Anya ka kadi. Ang mga nodda makangagan ka. Kat panunutin da pa'y apud no, tibagpagam. Kat talaga mo. Saan ka di? Ay, Mars, bartek mo lang, data. Ay, saan? Sa anak Bartek, Mars. Nakita ti panagin inagakyo. Kan nakita ti kasta unay a panangarakop mo kang kuana itay. Kabisado kan, Mars. Kastamot lang manen idida kayo kin ni Romel. Tangiwat mo ko na. Anya ka kadi. Basta, awan nakita mo, okay? Okay. Ang day titilaglagi pa. Awan ti palimod, adin to maibutak-tak, Mars. Dayjayan, nakapanawan ni Arnel. Tinasayahan, umunagak pa'y di tabalay. Madamdaman ton asukunag ti anak ko ijay balay dananang. Agdigos kan agsukatak pa'y. Diyak kayat timapan ijay akas to'y ti tsurak. Sigurado a sermonan nakmananday dyan. Ha? Daryl? Apay nga da ka dito'y. Kunak man no nagpamanila kan? Saan pa'y? Ne, kunak man no ag-flight kan inton bigan? Kun kunak lang da jay. Anya? Tapno ibagakin ka. Nabayagan nga agat atapakin ka. Iso asinurot kay tinalimod. Anya ti kayat mo asawan, Daryl? Apay, Janice. Apay, anaramid mo ti kastoy kanya, ha? Apay! Daryl. Anya launay tinagkurangak. Ibagam, Janice. Anya ka din dagita nga ibagbagam, Daryl. Di kan agin didyam mo. Tinakaramid na manal. Sinurot kayo. Nakita kayo adwa. Nakita no kasano ti panagin nagag kan panagin narakop yo. Saan lang ganita? Nakasaritak pa ni Tata Crispin, agraman ni Miriam. Daryl, pangaasim. Danggan na kuma. Agpalawaga. Tanya pa lang ti ipalawag mo, ha? Ti ko nam kadi kat dumngagak manan itikin olbud mo. Kasta kadi. Daryl. Nagsakit, Janice. Nagsakit. Inaramid mo itin na ito, ngam pinakawan ka. Nagkari ka at di mon aramidan. Ngam anya tinaramid mo, ha? Sinayang mo ti panagtalag nga intad ko ken ka.
Sinayang mo. Sorry, Daryl. Sorry. Sapay lang ko mata mapakawan na. Amom ka din no anya ti pinakanasakit, Janice. Amom ka din. Daryl. San mo't kat ati makita ken maamuak nga dalalakim. No di kat ti manglagip iti kas na nga aramidem. Kabayatan nga aramidak amin na kabalak. Tap numaited ko lang tinapinta sa masakbayan nyo iti anak ta. Nagsakit, Janice. Nagsakit. Sorry, Daryl. Sorry. Sapay lang ko mata mapakawan na klakay. Ikarik. Saanan ang maulit pa'y? Talaga saanan ang maulit pa'y. Ngamin, nakapangedeng akon. Agsinatan. Anya. Alaam aminen abadbadom kat pumanaw kan dito palay ko. Ang Daryl. Nalawag tinanggag mo, Janice. Pangaasim ta pumanaw kan. Pumanaw kan sagbay nga sipngat ti panagkita kat makaaramidak pa iti banag saan arumbang. Daryl, pangasim. Di ka nagsangit-sagit ita. Nukunak a pumanaw kan. Pumanaw kan. Nawatam! Nagsakit, awan umasping iti kinasakit na. Nagrigat nga aklunan, at babae nga inay-ayat ken kadwam a nagarapaap, ket isumet laeng timang dadael kadagiti arapaap yo nga agasawa. Ditoy anaamiris ko, asaan laeng gayam at ipanagayat ti mangisalba iti maysa a relasyon. Uray kasanumpay nga aywanan ti maysa a relasyon no si kalaengen ti mangilablaban, dumteng ket dumteng tulat tamet ti panawen a masapul a pilyem metten ti bagim. Jakon dimngeg iti anyaman a palawag ti asawak. Pimmanaw daytoy ket manipod idi saan kamin a nagkita ken nagsarita pay. Iti agdama ket adda akpay laeng ditoy Dubai. Timet anak ko adda iti puder dagiti dadakkel ko. Damag ko ang nagabrod met kanon ni Janice, ket pasaray awagan na kanumet ti anak mi. Aging galaangan ditoy Miss F, to'y pagayam mo, Daryl. Ken ka pagayam, Daryl. Normal laeng ti masakitan, agunget ken madismaya, gapu iti nadadael a panagtalak mo. Ngem di mo kumamet ipalubos aday to'y met timang dadael ken ka. Ikam ti bagim iti naan-anay a panawen tapno aglunit ti pusom a nasugatan. Panunutem ti anak yo. Ti panang pakawan ket saan na akayat asawen nga agdan na wenno agsinnublian kayo manen. No di ket panangipakitam daytoy iti panangipatagmumet iti mismo a bagim. Alakastan pagayam, Daryl, ket pagyamanak unay ting ka panagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iting kay panagdangan.